kalibutan mo, tibuok kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud anon, kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiya sa kangit-ngit ug nagauban, masuod kaysa sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako'y mong pinangga, ug nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud anon, kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako. Ug ihalad ko kinabuhi ko, tanan nga nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako. Good morning. Happy Father's Day pa. Father's Day naman pang libre, no? Pito pa, salamat kayo sa imuhang dako nga gugma, sa imuhang mga sakripisyo, sa amua, sa imong pag-antos, sa imuhang mga emotional support, sa imuhang walay katapusan ng mga advice ug pagdisiplina sa amua, nga wala minimum biyahe, naradyo ka sa mong kiliran, nga kung sa mong kinahanglan mo, wala yun ka niya sa amua, na imagine kabayan, hantod ka naman yung karon. Dapat ka ikaw ang himong amahan, maski pa magkaan magkong second life, ikaw gyapon na nga mo piliyon nga amahan tungod kay naasay mo nga ang tanan na namo nga magkamayo nga usa bilang isa ka amahan. Salamat kayo sa inyo, ikaw ang gihatag sa mga amahan pa. Salamat, love kayo ka namo. Unta magpabiling ng imo kapasko para sa espirituhanon, sa pisikal, sa emosyonal, sa pamuna-una. Tagaan pa ka sa Ginoo, kataas pakayo nga mga katuigan nga makaserbisyo ta diha sa pag-alagad sa Ginoo, o makauban ka na mo malipayon pirmi. Salamat kayo sa tanan pa. Love kayo ka na mo. Enjoy your day. Our birthday, Father's Day, I love you. Happy Father's Day, Papa. I love you sa mga ginawa ko sa iyo, na mga kasalanan ko na kahit malayo si Mama, mahal ko pa rin amo. Kahit malayo pa rin ang pamilya natin, porque sila Lola, kahit malayo sila at kahit mahal pa rin natin sila habang buhay na kahit sila na kayo, okay lang sa amin na
makapagtapos ng pag-eskwela sa pag-aral na. Kamo nagpadako sa mga papa. I love you. Salamat. Hello sa tanan no. May buntag or may gabi sa inyong diha tanan. Dalay ko ng Ginoo kay na ako diri karon. Mo-greet ko sa kong papa. Dili ta pa ulahin sa atong greetings. Akong papa nga si Juni Antoke. Mga pinakagwapo na ko nga papa sa tibuok kalibutan, pinakamahutan, pinakabuutan sa tanan. Happy Father's Day, Father. Love kayo kanamo, love kayo kanako. Naot nga kanang imong kaluyahon imo na ng matangtang tas no. Salamat pa sa tanan sa imong pagsabot sa imong mga anak ayon taon kaluya pagsabot sa imong mga anak kaog gyud nakabalo anak kung sa kakuan buutan imong mga anak. Thank you kayo pa kay kapabilin gihapon kang buutan, pabilin gihapon kang gaalagat sa Ginoo, kabilin gihapon ka nga despite sa tanan nga kuan sa imong kinabuhi sa kalisod sa imong pagsabot sa imong mga anak nagyapon ka diha. Thankful kay mi kay nami amahan nga kasama nimo. Usog kayo sa Ginoo. No? Thank you kayo pa sa imong ina ako nga nakaanak gwapa. Thank you kaayo pa kay nakaka-perminti diya gaampo. Mao pod akong ginaampo perminti sa Ginoo Father nga naod nga tagaan kag taas pa nga kinabuhi sa Ginoo may panglawas gud perminti. Hantod mga human nga tuwang tuwan sa ato ang kinabuhi. Dili man ta madato basta dili lang pud ta maglisod, no? Naod nga ikaw malampuson gihapon. Amping kanunay pa, amping kanunay. Happy Father's Day sa tanan diha ang amahan sa kong kuya Jerry, kung maigsuon. Happy Father's Day sa inyo diha. Salamat sa tanan. Thank you pa, love you. Bye-bye from Saudi to Philippines. Ang tingog mo nagagiya sa Father's Day to my father, Norman Maman IV. And thank you for being a good father to me. And Hi pa! Happy Father's Day! Ang wish din ako sa mga is good health, happiness, and hatagan pahagdaghang blessings ni Lord God. And i-guide ka niya sa imong mga plano and mao lang to. I love you pa! Hi Papa! Happy Father's Day! It's me, your pretty little baby. First of all, gusto ko mag-thank you sa imong hard work, sa imong strength, and also sa imong kadasig. Dili na kasi imong work, but also sa pagdaig sa Ginoo. Papa, kabalo ka na ako jud ang imong pinakapabadlong na anak, and sige labad imong ulong sa ako muduhan ni mama, pero kabalo sad mo kung unsa ta mo ka-love. And you're not just my father, you're my bro, you know that. Kita ka papa, always remember that. Paday lang saling sa Ginoo o pagdaig sa Ginoo para tagaan ka ni God a long life and healthy body. That's all papa, I love you. Father's Day, Papa. Love ka na mo nila ate. Ay napapadong kay mama ha. I love you. Happy Father's Day to everyone, especially sa akong papa na si John Brian P. Boyser. Thank you for everything sa imong mga lessons na giingon sa kuha, for your protection o unta na protektahan ka sa Ginoo, gabayan ka ug more blessings to come pa siya sa imong. That's all. Bye-bye. Happy Father's Day. Papa Raul. So salamat kayo sa imuhang what do you call this? Gugma, pagatiman o tanang sakripisyo para sa ato ang pamilya, di ba? So dako sa salamat
sa tanan nimong gihimo og mga leksyon to sa una tong pagkabata kami nga imong gitudlo kanamo. So nagamit jud sa muang pagdako. So usa ka kamaayong amahan og dakong panalangin sa amoang kinabuhi mag-igsoon. So nagampo ko nga hatagan usab ka, dili lang ikaw, hatagan mo duha ni mama o mayong panglawas, dugay nga kinabuhi para inigabot sa panahon nga makapalit-palit na tag mga butang, napa mo sa kuhang kiliran. So nagawish usab ko sa kalipay nimo og daghang panalangin pa nga moabot pa sa imo. Gahinaot usab ko nga matuman ang imuhang mga dreams, na pa ba kay mga dreams sa kinabuhi. So syempre naman jud na og magpabilin kang malipayon uban sa ato ang pamilya. So ipadayon lang na imuhang pagkaduol sa Ginoo, which is very nice, and that's all. Gihugma ka na mo. Bye bye. Gato lang. Hi pa. Happy Father's Day. Laot nga malipayon ka sa adlaw nga sa mga amahan. O salamat sa imuhang mga advice about sa family, sa imuhang mga advice sa muskuha nga ako ang gipang naiuban nga ako ang hindi treasure ay mga advice about sa kuang pamilya, ay mga ibang tulilo sa kuha tungod sa imuha dili na ko ako ang life ikan pa sa gamay hantod nga karon nga nagkapamilya na, medyo ako na po nga nanay pamilya nga imong gina-advise ako. Salamat sa tanan, bisan og nanan ko'y pamilya, wala gyapon na gyapon imong paggabay, na gyapon imong pagtabang. Although nga dapat unta karon nga nanan ko sa akong Panginoon, ako na pud untay mo balos, pero dili pa man kaya, kaya medyo tagilid pa, hinay pa ang panagat. Pero hopefully mintas nga tagaan pagkaog taas nga kinabuhi ni Lord nga kaabot pa ka sa imong duha ka po nga managko og healthy, bisan og nanaka sa mga goal nga tama sa pangidaron nimo karon pa. Pray na taas pa yung mong kinabuhi kang mundo ni mama. Salamat kayo sa tanan, sa mga pabor, sa mga ipanghatag mo, mabisan og although wala ko na ngayo, pero ikaw nagunahuna para lamang sa kuang pamilya. Salamat kayo sa tanan gyud. Og hinaut sa tanan nga tagang kag dugang kusog ug may panglawas sa Ginoo. Hinaut sa imong gibati, sa imong mga pila ka bulat, tumaging bulat o kung nga sa mga laboratory nga normal lang nga mauban gyapon tanam nga sa taas nga panahon. Happy Father's Day. I love you. Salamat. Hello Papa, Happy Father's Day. Salamat sa imong gina-sakripisyo sa mga kadadlaw, sa mga simple things sa imong ginapakita sa mga, for example nga bisag nangayan kay mi ni mama, bisag maldita kay mi ni mama, kay imo gyapon ni sunduon, matudyo ka sa balay para sunduon ni niya. Mga po ko pasaylo pa kay
this past few weeks siguro nga kanang bardautas jud ka sa kung kaano baka kagahig ulo. Pero pa ang tinuod magdala na wala ko galaglag na naman ko sa eskwelahan na kay nagkasikaso ko sa papeles or nangita ko trabaho kay gusto magud ko nga kanang anang dili kay mo maghunahuna para sa ko ang college pa. Sorry pa kay mo feel na ko na feel ni mo nga kanang mulayo na ko sa imo pero dili magud pa palangga gyud kay ka pa ko maong nanikamot ko nga mangitag trabaho. Anya, salamat kayo sa tanan mo sakripisyo pa 1 minute naman daw ni so maghinalakay na ko unya na lang ka ng personal. Bye. Happy Father's Day, Dada, from Miranda Cutie. Happy Father's Day pa, and thank you sa tanang sacrifices din ni Mama. Hindi nga naman tanang iniya, so siya na bahala maghinay. So again, Happy Father's Day pa from me and my husband.